Tayri n tidet tesselḥay i ubrid aferray, yewweḍ wul-iw ɣer lebɣi-s. Tin tkerkas ur tdukul, mačči ines, tigzert n wul-iw ad tt-ifrun. Giɣ ul-im d tameṭṭut i wul-iw, ḥemmleɣ udem-im yettaf idis. Tin i yebɣa umennay zik yettu-tt, tuqel-as i targit d amezgun. Ad tili tayri gar-aneɣ, d irem ad nettu abeckiḍ. Nnig uḥemmel tettidir, d acekkab ibedd yixef-is. Ayen akk i nidir drus, wwḍen-d iweqqasen ad ɣ-kfun. Ussan-nni mi kem-ssneɣ, i tseddawit ḥemmleɣ tameddit i wegris. Ferneɣ allen-im, udem-im d taɣawsa, zik ayaden ad d-leḥḥun. Akayad-iw d kemm, tudert-iw d kemm, timucent, Tizi Uzzu, Aris. Tirureft ar zdat, snat truraf ar deffir, amek ur ittenkar zzkir adabu tafekrun. Amzun d tugdut deg ubrid ad tleḥḥu, teftut tilḥimt i lḥis. Nɣan widak yeẓran d acu-tt, takerḍa umezruy d aflis. Bɣiɣ-kem tezzuǧǧeg tefsut, ul-iw yeqqel d aẓeffun. Iɛedda usemmiḍ, yewweḍ-d qajar nnig usemmiḍ, d ilat i tala deg udlis. Ad ggalleɣ s tin i yebɣa wul-iw, s udem n tsertit. Ad tili tugdut, ad tjuǧǧeg tmurt, idles i ugdud, tigduda rrif-is. Ad aɣeɣ tasedda idurar, udem-iw d acebḥan, ul-iw i kem-ibɣan, argaz-im d acebrun. Ma yeṭṭes wallaɣ, ad yuki wul, yekkat yettsuḍu, yugar asuḍu n yifis. Tuẓḍa n waḍil semmḍen, irsi-t ubeḥri turin. Bɣan ilmeẓyen ad cnun. Ssarameɣ ad iliɣ d absim, ay tesserseḍ rrif n wul-im. Ad nesserwet taḍil s lbexsis. Ciṭ ur tebɣa tiṭ, yid-m ar d-yeḍleq weklim. Bɣan imedyazen ad arun. Ur s-qqar yenna-yam-d am d-iniɣ. Ur s-qqar tasa-w tuɣal d abaliɣ, ul-iw yecbeḥ yiles-is. Ur s-qqar d kemm i bɣiɣ, ẓid yiles deg yiles-iw, tazmert yecbeḥ yimi-s. Zemreɣ am d-iniɣ a s-tiniḍ, xas ma yella yimi-w d aɛeggun. Tirrugza tettreqriq d irij, ayen akk yernan fell-as d tigdi. Nɣil i tdamsa tettnuzu, afessug n tayri d annis, s kra akk i ḥemmleɣ d kemm, tefsi tegda am uldun. Ttwaliɣ udem-im d asirem, d talalsa yejjem weɣmis, imennayen gguran-d kra, taɣamsa iɣumm wudem-is, nekk ara nettḥewwis ɣef talsa, ugin wussan ad ɣ-ttun. Acu k-yuɣen ay ul, tefti leḥmala deg wul-ik, tayri tufa abrid-is, nekk i wul-iw am sin, yebḍa d tiqeṭṭaṭin am zik, yid-m ad yexsi lkanun, yid-m ad yexsi lkanun. Acu k-yuɣen ay ul, tefti leḥmala deg wul-ik, tayri tufa abrid-is, nekk i wul-iw am sin, yebḍa d tiqeṭṭaṭin am zik, yid-m ad yexsi lkanun, yid-m ad yexsi lkanun. Ad